양국 정상께서 입장하십니다. Pociąg prezydent Republiki Korei i prezes Rady Ministrów Rzeczypospolitej Polskiej. 지금부터 대한민국 대통령과 폴란드 공화국 총리 간 정상회담 결과 발표가 있겠습니다. Szanowni Państwo, prezydent Republiki Korei i prezes Rady Ministrów Rzeczypospolitej Polskiej ogłoszą teraz wyniki spotkań. 먼저 이재명 대한민국 대통령님께서 발표하시겠습니다. Jako pierwszy prezydent Republiki Korei pan Ijeong przedstawi ustalenia dzisiejszych spotkań. 투스크 총리님과 폴란드 대표단 여러분, 우리 대한민국 국민을 대표하여 여러분의 한국 방문을 다시 한번 진심으로 환영합니다. Panie premierze Tusk, członkowie polskiej delegacji, w imieniu narodu Korei pragnę jeszcze raz serdecznie powitać Państwa w Korei. 폴란드 총리로서 27년 만에 양자 방문이자 총리님 취임 이후 아시아 첫 순방국으로 한국을 방문하셨습니다. 한국과의 관계 발전에 대한 총리님의 확고한 의지를 보여주는 것이기에 더욱 뜻깊게 생각합니다. Jest to pierwsza dwustronna wizyta polskiego premiera w Korei od 27 lat, a zarazem pierwszy kraj poza Europy, który pan premier odwiedził po objęciu urzędu. Fakt ten postrzegam jako wyraz pana premiera niezłomnej woli rozwiązania stosunków z Koreą, co nadaje tej wizycie jeszcze głębsze znaczenie. 대한민국과 폴란드는 1989년 수교 후 약 37년에 걸쳐 정치, 경제, 문화, 인적 교류 등 여러 분야에서 두터운 우호 협력 관계를 쌓아왔습니다. Od nawiązania stosunków dyplomatycznych w 1989 roku Korea i Polska przez blisko 37 lat budowały solidne i przyjazne relacje oparte na współpracy w wielu dziedzinach politycznej, gospodarczej, kulturalnej oraz w zakresie wymiany osobowej. 폴란드는 한국에게 EU 국가 중 5대 교역국으로 자리 잡았고 한국은 폴란드에게 있어 비유럽 국가 중 1위 투자국이기도 합니다. 2022년 약 442억 불 규모의 총괄 계약을 체결하면서 양국 간의 방산 협력 또한 미래를 향해 도약하고 있습니다. Polska stała się dla Korei jednym z 5 największych partnerów handlowych wśród państw Unii Europejskiej, a Korea jest z kolei największym inwestorem w Polsce spośród wszystkich krajów spoza Europy. W 2022 roku podpisaliśmy umowę ramową o wartości około 44 miliardów 200 milionów dolarów, co stanowi wyraźny sygnał, że współpraca obronna między naszymi krajami dynamicznie zmierza ku przyszłości. 오늘 저와 투스크 총리님은 양국이 그간 쌓아온 두터운 신뢰를 기반으로 양국 관계를 포괄적 전략 동반자 관계로 격상하기로 했습니다. Dziś pan premier Tusk i ja postanowiliśmy podnieść stosunki dwustronne do rangi wszechstronnego partnerstwa strategicznego na podstawie głębokiego wzajemnego zaufania. 오늘 양국이 채택한 공동 성명에는 정치, 경제, 문화, 인적 교류 등 여러 분야의 협력을 더욱 강화하고 첨단 산업 및 과학기술, 우주, 에너지, 인프라 분야 등 포괄적이고 미래지향적 분야로 협력의 지평을 넓혀가겠다는 우리 양국의 확고하고 분명한 의지가 담겨 있습니다. Przyjęta dziś wspólna deklaracja jest wyrazem klarownej, mocnej woli w rozwijaniu naszej współpracy wszechstronnie w perspektywicznych dziedzinach takich jak zaawansowany przemysł, nauka i technologia, energia, przestrzeń kosmiczna i infrastruktura. 이제 이번 회담의 성과를 구체적으로 말씀드리겠습니다. 첫째, 양국의 고해적 방산 협력은 더욱 확대될 것입니다. Pragnę teraz przedstawić konkretne wyniki dzisiejszego szczytu. Po pierwsze, wzajemnie korzystna współpraca obronna między naszymi krajami zostanie jeszcze bardziej rozszerzona. 저는 양국 간의 방산 협력이 심화 발전할 수 있도록 이미 체결한 총괄 계약의 안정적 이행이 필요하다고 말씀드렸습니다. 총리께서도 방산 협력의 중요성에 깊이 공감하며
한국 기업이 보여준 현지 생산, 기술 이전, 인력 양성에 대한 노력을 높이 평가해 주셨습니다. Podkreśliłem potrzebę stabilnej realizacji już zawartej umowy ramowej, aby współpraca obronna mogła się pogłębić i rozwijać. Pan premier wyraził pełne zrozumienie dla znaczenia tej współpracy i wysoko ocenił wysiłki koreańskich przedsiębiorstw na rzecz lokalnej produkcji, transferu technologii oraz kształcenia kadr. 둘째, 에너지 공급망, 인프라, 과학기술 등 양국 간의 협력의 범위를 더욱 포괄적으로 확대해 나가기로 하였습니다. Po drugie, postanowiliśmy kompleksowo rozszerzyć zakres współpracy dwustronnej o takie obszary jak łańcuchy dostaw energii, infrastruktury oraz nauka i technologia. 폴란드 내 한국 전기차 배터리 투자 기업들이 에너지 저장 시스템 시장의 본격적인 진출을 시작하며 포트폴리오를 다각화하고 있습니다. 저는 투스쿠 총리께서 우리 기업들에 대한 폴란드 정부의 관심과 적극적인 지원을 당부드렸습니다. Koreańskie firmy inwestujące w Polsce w sektorze baterii do pojazdów elektrycznych wkraczają aktywnie na rynek systemów magazynowania energii, dywersyfikując tym samym swoje portfolio. Zwróciłem się do pana premiera Tuska z prośbą o zainteresowanie i aktywne wsparcie ze strony rządu polskiego dla naszych przedsiębiorstw. 또한 우리 기업들이 폴란드 내 주요 인프라 구축 사업인 신공항 연결 사업 및 바르샤바 트램 교체 사업에 참여할 수 있도록 총리님의 각별한 관심을 요청드렸습니다. Poprosiłem również o szczególne zainteresowanie pana premiera w kwestii umożliwienia naszych firmom udziału w kluczowych projektach infrastrukturalnych w Polsce, budowie połączenia z nowym lotniskiem oraz modernizacji floty tramwajów w Warszawie. 아울러 양국 간의 협력이 수소, 나노 소재, 우주 등 첨단 과학 기술 분야까지 확대될 수 있도록 관련 기관 간 공동 연구 및 인적 교류를 활성화하기로 했고 양국 정부 차원에서 이를 지원하기로 뜻을 모았습니다. Uzgodniliśmy ponadto, że pobudzimy wspólne badanie naukowe i wyciągnę osobową między odpowiednimi instytucjami wymianę, aby współpraca dwustronna mogła objąć zaawansowane dziedziny naukowe i technologiczne, takie jak wodór, nanomateriały i przestrzeń kosmiczna. Oba rządy zobowiązały się do wspierania tych działań. 셋째, 양국은 포괄적 전략 동반자로서 글로벌 경제 안보의 불확실성이 높아지는 가운데 양국 간의 긴밀한 소통을 강화하기로 하였습니다. Po trzecie, nasze kraje jako wszechstronny partner strategiczny postanawialiśmy wzmocnić ścisłą komunikację w obliczu narastającej niepewności w zakresie globalnego bezpieczeństwa oraz ekonomii. 총리님과 저는 무엇보다 한반도와 유럽의 안보가 긴밀히 연결되어 있다는 점에 공감했습니다. 양국이 각 지역의 평화와 번영을 위해 힘쓰는 동시에 세계적인 차원의 평화를 위해 함께 노력하기로 하였습니다. Pan premier i ja wyraziliśmy zgodnie przekonanie, że bezpieczeństwo Półwyspu Koreańskiego i Europy jest ze sobą ściśle powiązane. Uzgodniliśmy, że oba kraje będą dążyć do pokoju i dobrobytu w swoich regionach, a jednocześnie wspólnie działać na rzecz pokoju w skali globalnej. 또한 양국 모두 중동 전쟁이 불러온 위기에 대처하기 위해 글로벌 공급망의 안정화가 중요하다는 점에 공감하였고 이를 위해 필요한 협력을 이어나가기로 뜻을 모았습니다. Obaj wyraziliśmy również zgodne stanowisko, że stabilizacja globalnych łańcuchów dostaw ma kluczowe znaczenie dla stawienia czoła kryzysowi wywołanemu przez wojnę na Bliskim Wschodzie i zobowiązaliśmy się do kontynuowania niezbędnej w tym zakresie współpracy. 넷째, 양국의 신뢰와 우정이 더욱 돈독해질 수 있도록 양국 국민 간 인적 교류를 더욱 늘려나가기로 했습니다.
Po czwarte, postanowiliśmy dalej intensyfikować wymianę osobową między naszymi narodami, aby jeszcze bardziej umocnić wzajemne zaufanie i przyjaźń. 이를 위해 양국 간 직항편 노선을 조율할 방안에 대해 논의했고, 언어, 음악, 서적 등 다양한 분야에 있어 문화 교류를 확대할 수 있도록 협의를 이어가기로 하였습니다. W tym celu omówiliśmy sposoby koordynacji bezpośrednich połączeń lotniczych między oboma krajami i uzgodniliśmy kontynuację rozmów na temat rozszerzenia wymiany kulturalnej w różnych dziedzinach języka, muzyki, literatury i innych. 폴란드 속담에 서부의 지옥리에 도 스포해고라는 말이 있다고 들었습니다. 비슷한 사람끼리 서로 이끌린다라는 뜻인데 우리 한국에도 유유상종이라는 말이 있습니다. Podobno w Polsce jest takie potwierdzenie swój ciągnie do swojego, co oznacza, że podobnych ludzi ciągnie do siebie nawzajem. W Korei mamy podobne potwierdzenie 유유상종. 양국이 공유하는 역사적 유대감과 문화적 친근감이 있었기에 한국과 폴란드는 전례가 없을 정도로 빠른 시간 내에 전략적 파트너십을 강화할 수 있었습니다. To właśnie dzięki historycznym więziom i kulturowej bliskości, którą oba kraje dzielą, Korea i Polska były w stanie wzmocnić swoje strategiczne partnerstwo w tempie naprawdę bezprecedensowym. 오늘 정상회담은 양국 간의 두터운 상호 신뢰를 바탕으로 공통의 비전을 공유하고 구체적인 협력 방안을 모색함으로써 양국 관계를 한 단계 더 도약시킬 중요한 이정표가 될 것입니다. Dzisiejszy szczyt oparty na głębokim wzajemnym zaufaniu między naszymi krajami stanie się ważnym kamieniem milowym, który wyniesie stosunki dwustronne na wyższym poziomie poprzez wypracowanie wspólnej wizji i poszukiwanie konkretnych sposobów współpracy. 다시 한번 우리 총리님의 방한을 환영합니다. 머지않은 시기에 총리님을 다시 뵙고 오늘의 건설적인 논의를 이어나갈 수 있기를 희망합니다. 감사합니다. Dziękuję. Jeszcze raz serdecznie witam pana premiera w Korei. Mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości będę miał zaszczyt ponownie spotkać się z panem premierem i kontynuować nasze dzisiejsze konstruktywne rozmowy. Dziękuję. 다음은 도널드 투스크 폴란드 공화국 총리님께서 발표하시겠습니다. Teraz oświadczenie wygłosi prezes Rady Ministrów Rzeczypospolitej Polskiej, pan Donald Tusk. Panie prezydencie, jeszcze raz bardzo dziękuję za zaproszenie, za przebieg tej wizyty i za jej owoce. 대통령님 이렇게 따뜻하게 환대해 주셔서 진심으로 감사하고요. 너무나도 뜻깊은 대화를 나눌 수 있게 되어서 너무나도 만족스러웠습니다. Nasze państwa od wielu lat budują szczególne relacje między sobą, zarówno w tej przestrzeni gospodarczej, jak i w wymiarze geopolitycznym. 우리 양국은 수십 년 전부터 이렇게 지정학적이나 경제 분야에서 아주 좋은 협력 관계를 이어나가고 있습니다. Ale dzisiejszy szczyt jest swoistą i bardzo dobitną puentą dla tych wieloletnich wysiłków na rzecz naszej przyjaźni i współpracy. 하지만 우리의 이번 회담은 이렇게 오랫동안 이어져 온 양국 관계의 정점이라고 저는 표현하고 싶네요. Dzięki naszej determinacji i dzięki temu, że znaleźliśmy od razu wspólny język już w trakcie naszej pierwszej rozmowy pół roku temu, mogliśmy dzisiaj podnieść rangę naszych relacji dwustronnych do poziomu wszechstronnego partnerstwa strategicznego.
우리는 반년 전 처음 대화를 시작했는데요. 우리와 함께 큰 의지를 표명하고 또 저희의 우리의 큰 노력으로 인해서 오늘 이 자리에서 양국이 양자 관계를 포괄적 전략적 동반자 관계 수준으로 격상하기로 결정을 했습니다. Siłą napędową naszych relacji dwustronnych jest oczywiście współpraca przemysłów zbrojeniowych, którą chcemy kontynuować i wzmacniać w kierunku transferu technologii, polonizacji nabywanego uzbrojenia oraz przenoszenia części produkcji do Polski. 양국 관계의 핵심 동력은 여전히 방위 산업 협력입니다. 저희는 이 협력을 앞으로도 계속 이어가고 기술 이전, 폴란드 현지화 그리고 생산 기지의 폴란드 이전 방향으로 더욱 박차를 가하고자 합니다. Dziękuję panie prezydencie za pańską deklarację, że będziemy wspólnie pracować na rzecz zrównoważonych relacji gospodarczych, tak aby oba nasze państwa w równym stopniu korzystały z tej współpracy. 오늘 이렇게 지속적인 교류 발전을 위해서 대통령님께서 먼저 선언을 해주셔서 대단히 감사하게 생각합니다. Cieszę się także z perspektywy zwiększenia dostępu dla polskich produktów, dostępu do rynku południowo-koreańskiego, w tym dla eksportu polskiej żywności. Będziemy nad tym obaj pracować, też z pożytkiem dla obu naszych państw i narodów. 저희는 이제 식품 산업 분야에서도 협력을 강화해 가기로 결정을 했습니다. 이재명 대통령님께서 폴란드산 제품의 한국 시장 접근 확대에 대해서 저희의 기대를 충분히 이해해 주고 계셔서 대단히 감사합니다. Korea jest czołowym inwestorem w Polsce, największym azjatyckim inwestorem. Jesteśmy zainteresowani, aby inwestycje koreańskie trafiały nadal do Polski. Osobiście zadbam o to, aby warunki dla tych inwestycji były optymalne. 대한민국은 아시아 최대 대폴란드 투자국이며 앞으로도 한국의 기업들이 폴란드의 투자 환경이 최대한 좋은 방향으로 이어질 수 있도록 제가 꾸준히 노력을 하겠습니다. Obaj z panem prezydentem uznaliśmy za jak najbardziej zasadne wzmocnienie strategicznej współpracy w takich sektorach jak cyfryzacja, sztuczna inteligencja, półprzewodniki, eksploracja przestrzeni kosmicznej, a także w sektorze energetycznym, infrastruktury i transportu. 이재명 대통령님과 저는 전략적 협력을 다방면으로 강화할 필요가 있다는 데 뜻을 같이 했으며 이는 디지털화, 인공지능, 반도체, 우주 탐사와 같은 첨단 기술 분야는 물론 에너지, 인프라, 운송 부문도 포함합니다. Będziemy wspierać się wzajemnie na arenie międzynarodowej. Polska w Europie, Korea w Azji i wspólnie będziemy działać na rzecz stabilizacji sytuacji geopolitycznej. 저희는 앞으로도 국제 관계에 있어서 폴란드 유럽을 대표하는 폴란드와 아시아를 대표하는 한국 사이의 협력과 교류가 매우 중요하다고 여겨집니다. Żyjemy w czasie wielkiego wstrząsu geopolitycznego, w czasie naznaczonym wojnami i konfliktami. 저희는 지금 불안정한 국제 정세와 세계 곳곳에서 이어지는 여러 위기를 직면하고 있습니다. Musimy wszyscy budować nowy, bezpieczny ład geopolityczny, ład międzynarodowy. Korea i Polska będą wspólnie działać na rzecz stabilności tego nowego, wyłaniającego się świata. 우리는 모두 지정학적, 국제적인 새로운 평화를 위해서 함께 노력을 해야 하며
이 방면에서 폴란드와 대한민국이 함께 힘을 합쳐야 된다고 생각을 합니다. Jesteśmy zainteresowani współpracą z firmami koreańskimi wszystkich sektorów, dbając oczywiście, pan prezydent ma tego świadomość, o polskie interesy, interesy polskich firm. Dlatego deklaracja o zrównoważonym charakterze naszej wymiany gospodarczej wygłoszona przez pana prezydenta jest dla nas tak ważna. 저희는 모든 산업 분야의 한국 기업들과 협력을 하는데 열려 있는 입장이며 이에 대해서 대통령님께서 모든 지원을 아끼지 않으실 거라고 선언을 해주신 데 대단히 감사드리고 싶습니다. Wielką wagę będziemy przywiązywać także do rozwijania współpracy w kulturze, nauce, oświacie i w turystyce. 저희는 또한 함께 문화, 교육 그리고 관광 분야에서도 협력을 이어나갈 것입니다. Jak już wspomniałem panu prezydentowi, napotkaliśmy na ulicach Seulu sporo naszych rodaków, którzy są tutaj w celach turystycznych, biznesowych. Kazali mi pozdrowić pana prezydenta, co z wielką przyjemnością czynię. 아까도 말씀드렸다시피 저는 이번에 서울의 길거리에서 많은 폴란드 동포분들을 만났고요. 그분들이 이재명 대통령님께 안부를 전해달라고 부탁을 해주셨습니다. W imieniu własnym, w imieniu mojego rządu, w imieniu całego polskiego narodu serdecznie pana prezydenta zapraszam do złożenia wizyty w naszym kraju. 그래서 저와 폴란드 정부 그리고 모든 폴란드 국민의 이름으로 이재명 대통령님을 폴란드로 초대를 하고 싶습니다. Jeszcze raz dziękuję za tę wspaniałą wizytę. 감사합니다. 다시 한번 환대를 해주셔서 감사의 말씀을 드립니다. 네. 이상으로 공동 언론 발표를 마치겠습니다. 양국 정상께서 이사옥하시겠습니다. 참석해주신 언론인 여러분 감사합니다. Na tym kończymy konferencję prasową. Teraz prezydent i premier będą puszczać salę. Dziękujemy wszystkim dziennikarzom, którzy byli obecni.